Kawo lamabhela sicoco sinuka insundo nangamakhokozela njengelifu lemvula sengela abantwana xa likhithika ngalolu suku lanamhlanje. Wednesday is the 18th of August 2021. Nanso ke into ebalulekileyo sifuna ukuyitsho namhlanje phambi koba singene kwindima. Kodwa indima ithi namhlanje sizothetha ngantoni? Nguboziyeweni, ngumthi omhleke lona engaske uzumamele kuba kaloku out of into encokolwayo ingqondo yakho izakuxela nokuba xa lo mthi usenza into ethile nethile ungayenza nethile. Sizabe sincokola ngaye uNguboziyeweni, kodwa ke we cannot just pass without mentioning olusuku, the 18th of August. I-18 lena wena mntu ilandela inumerology ino-1 ino-8. Siyichazile into ka-1 no-8 ukuthi 1 says leader, u-8 uthi business minded person. Apha namhlanje ngalo olusuku 1 plus 8 which is also equal to 9. U-9 engu-service to humanity. Ngalo olusuku we lost a leader. Ngalo olusuku we lost a consciousness builder. Unyana womntu, unyana kaMamcethe, owabhubha evenini, naked and alone, driven from Port Elizabeth to Pretoria, engafeli ingxaki zakwakhe, efela thina, efela mna nawe, thina abantu abazingca ngobumnyama. Sithetha ngaye ke umgcina uTyhopho Nokwindla, sithetha ngaye unyana kaMamcethe, sithetha ngoSteve Biko. Asikwazi udlula nje kolusuku singayichazi ukuba ngalo olusuku we lost a bridge, we lost a beacon. Unyana kaMamcethe uSteve Biko, besithi masigqithise ke thina abazingca ngobumnyama ukuthi olusuku has a meaning kuthi. We hope alonke mntana omhle size kulena yanamhlanje into ka-Wednesday xa sisithi abantu mabaphathe i-counter book bazobhala kuba kuyabhaleka namhlanje xa siphethe yona le nto. Phambi koba singene ke quick one announcement. Wena mntu osithi ufuna uyofemba, uTata uNdebe uthe mandiyichaze into uba uzawube eseJoburg from Friday andikho sure ke until nini. Ndicela ningafowuneli mna ke nifowunele yena uTata uNdebe, wena mntu othi ufuna ukuyofemba. Inamba yakhe ke sasiyibhalile apha kodwa for the purpose yalowo wayiphosayo sithi siza kuyiphinda. Wena mntu othi ufuna ukwazi ngofemba, sinayo ivideo ethetha ngofemba. Abantu bavele bafowunele uBhele, tata uBhele khawundicacisele ngofemba. Ewe ndiyivile ivideo kodwa kawuphinde ucacise. uTata uNdebe ke ngu-060 646 3453. Ndiyayiphinda 060 646 3453. Sigqibile ke masingeneni endimeni ukwenzela i-counter book ziqalise ukongezeka kugcwale ama-page. Namhlanje siphethe ke lonto esithi nguNguboziyeweni, liyeza ke elinamagama amaninzi eli. When we start, we'll start with i-SA3 number, ngunumber 277. Wena mntu ke othi ufuna ukuliphanda eliyeza, mhlawumbi you can't write names, just go to Google uthi SA3 number 277, baza kuthatha ke bokubeka kuye uNguboziyeweni. The botanical name nguCommiphopha harveyi. Yabona ke botanical names normally the last name will be igama lomntu who either classified, discovered, blah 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 blah, okanye omnye uthiye ngomkakhe. uCommiphopha lase ekuqaleni amagama they would refer to something that it look like, shape like, smell like and so on and so forth. Hamba kuyoziphandela ke iCommiphopha harveyi isuka kwifamily ekuthiwa yiBurseraceae. Yabona ke ngoxa ufune kuwabize la magama, ifamily yiyo iBurseraceae kanye Burseraceae ke wena mntu ofuna ulibiza njalo. Ngumthi ophilishayo lo. Masilungise lento kubantu abathanda ukuphazamisa lo mthi neminye imithi, ayingabo abaphaphi. If you look at okakuphuqeka, abaphaphi are kind of leathery. If ndiyakwazi uyichaza kakuhle lento uyayibona nje kuphuqeke umthi, yinto noyirhwamrhwam nje lento iphele esithubeni. Futhi lento is not a paperback tree. Ayiyo i-paperback. Forget the fact that there are many types of i-paperback trees. Umzekelo abanye bazawucimba lento kuthiwa yipampiri.
ipampiri will be white and patches of black, okanye ufumanisa uba isibhaqo esikhulu sika-black and then white, into enjalo, yipampiri leyo. Lena into is none of the above. Lena into yi-Commiphopha, singayibhidanisi nento engezizo. It has many names. In English they call it a copper stem cockwood. Yi-cockwood because istem sakhona is very soft. Wena mntu oyibonayo laa nto kuthiwa yi-cock, apho kuvalwa khona i-wine, that type of thing, nayo is that soft. Enye kuzawuthiwa yi-red stem cockwood. Wajongeke la magama, there's copper stem, there's red stem. Same family, but enye uzawufumanisa uba one would be copper, yabona ikhala ye-copper ingathi ifuna uba bu-brownish goldish, that type of thing, i-copper. If you see copper apha kuwe ekhaya, enye izawuba njalo landa iphuqeka kuyo. Then the other one will be red. Is the same thing ke, isekwayiyo i-Commiphopha harveyi. Senzela uba singaxabani, ayiyo nibabomvu iya ngemihlaba mntana omhlo uba ikhule endaweni enjani. Kanti ngesintu inamagama amaninzi. Abanye bazawuthi uMhlunguthi, abantu abathetha isiXhosa. Abanye bazawuthi Ulonwabo, ngabathetha isiXhosa. Abanye bathi Iminyela, abanye bathi Ihlunguthi, abanye bathi uMbangandlala. uMbangandlala ke, even though i-Commiphopha le kuzawuthwa uMbangandlala, you also find umnxeba ongumbangandlala, umnxeba, but ayingomnxeba osibhijelayo, but into engumnxeba nayo. If you look at laa mnxeba, awufani nayo le nto sithetha ngayo, except that nawo uyaphuqeka. If you look at it, uyaphuqeka, izawuba yintambo ende ephuqekayo. Nguwo umbangandlala nalowo, kwenzela uba umntu angathi owasekhaya umbangandlala awukho nje. Imibangandlala yonke ke le. In Afrikaans lo mthi bathi yi-kanniedood, bathi cannot die. Ngumthi nge-Afrikaans abathi awubhubhi. So nawo ke nge-Afrikaans either bazawuqala ngala red stem, but in Afrikaans bathi kanniedood, okanye la copper stem, but in Afrikaans ibe ngu-kanniedood. Lilo elo gama eli. Le nto ke lo mthi ukhe wazama uphandwa, not in this country, we've not found much in this country. Uphandiwe kwindawo njengoma-India. In India kule nto kuthiwa yi-Ayurvedic medicine, i-herbal medicine yase-India is far advanced kune-medical, kune-traditional medicine yethu, in that bona they go all out, they do their medicine, they package it nicely, they sell it to you. While wena, you don't package nicely, you don't sell to the world, you only sell to me. Bona, just like a traditional Chinese medicine, it is so advanced. They've researched it, they packaged it, and yeah, you find it in Amazon. Kanti mna nawe ukuba sithi sifuna uposa iyeza liye e-UK, for instance, ukuba sifuna uposa inba mayiye UK, we need to come with scientific studies, we need to come with into ethi le plant lena is safe to be in a foreign country, while i-Ayurveda kanye Ayurvedic medicine, a Chinese traditional medicine, bona they are not subjected to kwezi hoops zingaka. I think there's a lot that we still need to do just to ask for i-recognition singaba bantu bamnyama. Sisathi ke the common names include amanye amagama anjengombinda, kwezinye ikona bazawuthi umbinda, kwenye ikona bathi umalamba adle abantu bakhe. Lilo eliyeza sitheke ku-Ayurveda baliphandile amongst izinto abafumanisa uba liyazenza, kuthiwa it treats some inflammatory diseases. Yabona ke inflammatory moselgama inflammatory is non-specific ngoba indawoni i-inflammation, so we'll never know ukuthi batreata endawoni. Iphinde lento bathi it treats i-coronary artery diseases. Wena mntu one-blood vessel problems kuthiwa iyanceda lento. I-gynecological diseases kwingxaki zomama ke apha, ne-obesity. Obesity ke yile ngxaki le ndoda inesisu esikhulu exakene nayo, i-obesity. Kafuna ke ndizama uyijonga le nto ye-obesity, mhlawumbi nam ingandinceda. When it comes to omayezeni ke bakuthi ininzi into eyenziwa ngalo eliyeza. Ufumanise uba abanye bayisebenzise left, abanye bayisebenzise right. When I spoke to a friend of mine yaseMalawi, he told me ukuthi bona eMalawi they have found ukuthi imfene
ayikwazi ukhwela phezu kwawo lo mthi. To an extent ukuthi bona eMalawi they use eliyeza kwizinto. Uba kuthiwa ninengxaki yemfene phakathi kwekhaya bazayisebenzisa kumayeza okugxotha imfene. Thatha ke nawe mfene ndini uyosebenzisa ubone uba uzugxotha ezinye na. Unumber 2, bathi eliyeza liyasetyenziswa kumayeza okugxotha ezinye izilwane, including iinyoka, including iziporho, njalo njalo. Liyathakwa ke mntana omhle namanye amayeza okugxotha, ligxothe eliyeza. Nantsi into esingakhange siyitsho, you'll find that you will struggle to find eliyeza kwi-herbal shop, so you'd need umntu okufutshane nendawo enamahlathi, particularly indawo enebuntabarha, not necessarily intaba. Umzekelo kwendawo enjengoMancecha liyafumaneka because of masiba ziba khona indawo ezinenduli. Yabona phaa ko-Village 6, abantu babalapha eNcecha bazawubona o-Village 6 ikhona indawo ethambekayo ngasemfuleni. Fumanisa likhona, ukhona lo mthi phayana, nalapha ngako-Village 2 kweendawo zithambekayo ufumanisa uba ikhona le nto kuthiwa nguNguboziyeweni. Ithanda indawo ekekelayo, indawo eneliwa. Ufike yaphuqeka ke le nto ubone ngathi zingubo nyhani ezi ingazondlalekile, copper like, ziyehla apha eliweni. Loo nto kuthiwa uNguboziyeweni. Not that you can't find it kwindawo eflat. We've not seen it kwindawo eflat around here. Siyibona kwindawo ezinamathambeka. Iyazikhulela ke le nto, but it grows very slow. When amabhulu kanniedood, bathi xa betshoyo, lo mthi you just take a stem, ulime, uyazikhulela. I also learned when I was reading around le nto, bathi they've also used it kwinto zee-Christmas trees, because ukuba uyenzile i-Christmas tree yakho kulo nyaka, instead of uba wenze enye kulo nyaka uzawufumanisa uba in the next Christmas isekhona le nto has maintained that shape ye-Christmas tree. So bathi ke le nto does not die. Yiloo nto omnye utata even said iyasebenza nakwizinto zebhizinesi, xa ufuna ibhizinesi yakho ingafi. Ukuba uyayilandela ke le nto ipile ndawo siya kuyo, mhlawumbi xa sesifika kusayichaza nale, because of the peeling, just like umbangandlala lo besithethe ngawo esithi ungumnxeba. Umbangandlala bayawusebenzisa kumntu othi uyadumba, iskin esingathi siyaphuqeka, bakuthobe ngayo. The same thing bayayenza ngale nto, just like they do ngombangandlala. Kaloku izinto zethu zamayeza, we look at what this thing is shaped like, smells like, all that. If uyile kwa Vusilanga esikolweni xa sincokola, they use uqala ulibone eliyeza, you've never seen it, but uzawukwazi ukuthi xa ulibonile uthi uba lisebenza njani, because of these many other characteristics, qualities and so on around le nto. Umbangandlala, because it peels off, then bayisebenzisa wena mntu oneskin engathi uyobuza, bakuncede ngayo le nto ehambi kuthiwa ngubangandlala. Baphinde le nto bayisebenzise kwiziphephetho. I read it somewhere. Indoda ibithaka le nto, ithakela ukuthi mabohlukane, omnye uthakela ukuphephetha ubani, because we talk about ezi properties. Le nto inguphaphathekile kwayona njengoba sitshilo uba apho uyibona khona ehlathini ufika le nto inguphaphathekile. Nawe ke wenza loo nto. That is why if we're to add into yesikhafulo, iyakhafula le nto because inguphaphathekile. So uyayisebenzisa ke kwizinto zokuphephetha, uyidibanise namayeza okuphephetha, kumayeza ezichitho. Nantsi ke le nto abendibhalele kuyo, sithi iyeza eliya e-left also go e-right, eliya e-back eliya e-front, eliya up can also go down, yangokuba wena uliguqule njani. Lihamba ke namayeza ke iyeza, njengoba besikhe sayitsho xa siyincokola ukuthi umavula kuvaliwe lo, liyeza ovulwa ngalo. Lo mavula kuvaliwe uvalwa ngaye vinci. Umkhanyakude lo okwenzela uba ukhanye uthande kubonakale, ubethwa ngomkhanyakude ukuba mawukhanye kwizinto ezimbi, izinto ezikugqwalisayo. Uba ngathi uyathi gqi kule kona uyakhanya ukuba nale lisela, uba ngathi gqi kule nantsi le nto ukhanya for the wrong reason. Liyeza ke
into eyenza loo nto liguqulwe eliyeza. Uthi ke wena xa udibana nobhele akusebenzisele amayeza fake umkhanya kude uphinde ugqamise laa nto uba ungathandeki. Sizayidiskhasa ke into ethi kutheni wena iyeza lingakusebenzeli. It could be this Saturday apho sichaze izizathu zoba umntu iyeza eli lingamsebenzeli. Sithi le nto kwizichitho iyangena but sithe kwalona eliyeza liyakuklina njengoba lo mthi uziklina nje wona, because lo mthi cleanses itself, get rid of the external layer. Phaphatheke ezinguboziyeweni kusheke this reddish, very smooth. Umntu owaziyo lo mthi is very smooth, very slippery. By slippery andithi moist, but is smooth. If uyambona usmooth can be slippery. Liyeze linjalo, iyakugutyula le nto, ikhuphe izichitho, ikushiye umhle, uclean, usmooth. Lilo eliyeza liyasetyenziswa ke kwizinto zokujongana namadliso, kumayeza okukhupha amadliso ebantwini, because lo mthi uyangena emlonyeni. When you read about it, we read it ukuthi in certain places ezi-dry bayawusebenzisa lo mthi the root to rehydrate, because lo mthi kuthiwa stores amanzi. Ewagcina amanzi. Uthi wena xa kudala uhambe ethafeni kuloo kona uhamba kuyo ngenamanzi, uthi ke nansi Commiphopha, you get the root, you munch on those roots, uya rehydrateka ke mntana omhle. Nalo ixolo eli bayathi ukuthi if you found it fresh nalo you can munch on it. It means le nto iyangena emlonyeni. Siyayisebenza ke kunto zamadliso bethu, idliso liphaphatheke libe nguNguboziyeweni. Abanye abantu ke bathi le nto iyancedisa nakwiinto zovika amazulu. Zikhona ke areas apho ufumanisa uba iyingxaki into yezulu, abantu bazifuna izinto ezikhusela amazulu. Ukuthi akhawuyizame ke uyidibanise namayeza athile. Akhona amayeza, I think one of them will come and talk about it, nalo elincedisayo kwezi zinto zokuvika amazulu. I'm just trying to check in my notes if andinalo na as elinye lamayeza azawuncokolwa noba kunini, eliyeze kuthiwa uphondo lukabhejane. Uphondo lukabhejane bathi imvubu yabadala. Ufika le nto ingathi luphondo xa uyijongile. Ikhona ke kule mizi yabelungu kweli monti, mhlawumbi funa ndiyoyiba ndiyazi, ningandimpimpi ke. Iphinde le nto bathi abanye iyafakwa kumagobongo, and you can assume ukuthi ngawaphi la magobongo efakwa kuwo. Singakhange singene ke kuloo nto, but bathi iyafakwa kumagobongo uNguboziyeweni. Ininzi ke le nto enye mandiyithi ivandla esindiqhubeka ndiqonda uba noko sizambe ezi video zingabinde. Engenye nenye hayi masikuyeke mntana omhle uhambe uyoziphandela. Wena ke othi you need an appointment, abanye bayafowuna, tata uphele mna ndikwazi uyenza laa nto. Is very easy, you just go there, you click le nto ithi schedule an appointment, iyakuthatha iyokubeka kweli page where you choose. Omnye ufuna nje some counseling support advice, ucofa loo nto. Omnye uthi ndicela ukwenzelwa into ye-numerology, ezinto zee-numbers, ucofa that. Omnye umntu uthi ndingumntu onyangayo, cases clients that I cannot resolve, I need to talk to omnye umuntu onyangayo. We talk about that, nam ndishare ukuthi mna icases ezinjalo, this is what I would do, okanye have you considered this, and so on and so forth. I like this session because as abantu abanyangayo, we also need our own support group, because you cannot treat everything mntana omhle in the world. Mhlawumbi wena unengxaki that we've never dealt with, ungumntu ozinyangelayo kulaa kona. While we talk kule hour, mhlawumbi you may also come with ezinye izinto. Nawe uthetha uphele how do you mna ndiyenza ngohlobo into enjalo. Is a very nice platform ke mntana omhle. Wena mntu othi ungumntu onyangayo, you need another person onyangayo, we do that. Wena mntu othi nje ufuna ucetyiswa kwiinto ezithile, ingakumbi izinto zesintu, izinto zinamayeza, ezi zinto we talk about, nothing more. Into that we don't talk about, you must know I might not have the expertise. Kanti ezi zinto sithetha ngazo, because I read about them, I ask. Njengoba ndisitsho ndithi nangayo le nto, a very simple thing lesithetha ngayo, I read about ezi zinto zalamayeza, njonga abanye abantu bathini kwezinye indawo bathini njalo njalo, so that when I share kule platform I don't give you half cooked.
I give you ukuthi uphando lwam luhambe lwathi if khange ndulufumana uphando will tell you ndithi into ethile asikwazanga uyifumana, we checked everywhere, nawe sincedise commenta ngapha ezantsi ke wena mntu uthi wazini ngaye uNguboziyeweni so that nathi sifunde nakuwe. Silahlo lohlobo ke sithi kube Xhosa kube hele camagu.